Get tud ar vro eo bet kontet da Yann darvoud kriv bet oarveet e koste Plugun. Asambl get e vignon Patrick int deit da zispenn roud o c'hastell kozh hag en em gav war un hent bet kemeret get emsavidi setu ur penn 500 vlez zo. Hag amañ 'welez ket e oa an dorgenn amañ a zo ur voudenn e gwirionez, ur voudenn gastell gwechall, moudenn Stangroan. Hag amañ e oa e gwirionez seizh gwirerien ar rouaned. Ah ya, hag aze e oa rastellet an tailhoù taol-giz-se quoi. Hag evel-just, er bloaz 1490, peogwir e oa bet un emsavadeg. An dud a oa deut deus an uheloù, deus Plouie, an Uhelgoad ha tout. Ouais, koste Karaez quoi. Ya, an dud-se a oa en em savet, a oa deut da Gemper da zigentañ, ha goude-se e oant deut amañ da glask war-lerc'h gwirerien ar rouaned. En zo pignat war... Ya, dav eo klask ba touez ar strouezh. Tu amañ 'welez e vez gwelet c'hoazh dismantroù kastell Kêr-Rohan e-giz lâret, hein. Dismantroù gant ur vañson vrav, hein. Mañsonet brav, ya. Ya, mañsonet brav gant mein kozh giz vez gwelet 'barzh an ilizioù pe ar chapelioù kozh, hein. Hag e oa amañ daou savadur a yae d'ober pourpez Sant-Rohan. Un a oa an tour uhel hag an hini all a oa e-kichen un ti, hein, un ti. Hag ar peurrest zo bet laeret gant, gant an dud a-hed an amzer, quoi, evit sevel tiez, quoi. Benn ar fin, petra eo an hent kemeret gant an emsavidi? Ur wech peilet Kemper ganto, evit ar wech kentañ en istor, benn ar fin, hein, Kemper intramuros. Sur o doa divizet dont amañ betek Stangroan, setu amañ Porzh-Mellek, Stangroan, hein, hag ar wazh a zo amañ o redek gwazh Keriner. Hein. Matre o doa taget ar c'hastell n'ouzer ket. N'eus roud ebet eus an dra. N'eo meneget na gant ar Chaloni Moreau na gant ar Werz. Nann. Setu goude-se deus Stangroan, da'm soñj, o doa heuliet penn-da-benn an dorgenn evit adkouezhañ war ar c'hlann all ba traoñienn ar wezh all a zo anvet an Douru. Hag aze e oant aet betek Foenneg Pradmilgouf, Foenneg Mezadkouz. Hag e oant bet toullgofet aze. Hein, sañset. Hein. Sañset kement a oad a oa bet, hein, an dour deus ar wezh a oa deut, a oa ruziet, ya, ruziet gant gwad. Penaos an istor-se zo digouezhet warnout? E-pad ma yaouankiz on bet alies-tre betek Foenneg Pradmilgouf aze. Ar re-se oa, ya, ya, ar re-se oa foennegiri. Ma zad-kozh Lanig Diamot. Ha gant tud ar c'houch 'm eus bet klevet kontañ doare an emsavadeg. Ar vojenn diwar-benn Pradmilgouf. An dud a veze atav o sikour, en em sikour gwechall, tu vois, evit al labourioù bras, an devioù bras, giz 'vel hein. Hag an dra e oa anvet ar c'houch. An dud a veze un doare kevredigezh anvet ar c'houch.